nagtulok nga agkuha ti music. Dadya uncle ko, ken dagiti kakabsat ni mother ko, agkanta-kantada. Siyempre, may libak nga dati pamilya mo ka, nalaing na kumanta. Mother side, father side, ken da kami amin nagkakabagyan, nalaing da amin nga kumanta. So nga, timo tawid da kanya da siyempre. Idubi nga ti favorite ko nga hindi nga kang kantayin. April Boys. Di tapos nakakwak ti music nga talaga. Ora yung jack pa mo tag gitara, di ko yaget ko. Di gilasti ko pagbalinek nga gitara. Kureng renge. Ganas la makabuo nak to ti beat. Piano, self-study diyan nga nasorsoruan ti piano tilang talaga nasorsorwak gitara ken trumpet. Digi gitara na panak nagsorsoro di bagyo. Tapos gi trumpet ni Sir Romeo nga Frando iso na ti nangisoro kanyak ti trumpet ti 4 years. Balik wa pay ket di ginagsorsoro nak ti trumpet ke 1 week laeng awampay aring na 1 week damdamo ke digi pa lang panangi no kasano nga mang puyot ken mang pauni. Syempre narigatan nak pala ti mesang aldaw. May kadua gayen naala kon. Ingga na nga amin nga nota. Siya ko nagararami di daddo magwa nagtinolong kami ni Sir Frando kasjay. Hindi talaga damdamo gam nga nagadadalak ti music. Di talaga nga ambition ko idi piano. Kasi alam naman nating lahat na ang piano ay is the most popular iti music. Kasta lang titigam ko nga piano di kuya ket kasta lang kabasit kasyo. Bale deji nga piano ko maget ibeleng da ko mapagibasura deji nga piano. Nyamaan iregalo kay ni Bernardetan kaya tan na. In regalo da kanyak deji nga piano nga basit. Sila ko jenak lang nga nagadadal agarami dakti kanta-kanta sila gimbent ag ko kanalat pamit ag-compose na talat pamit melody na. Ngana nga nakabuunak to dagiti kang kanta idi nga kadaanan pa ilaing. Mga ko idi mga 6 years old ko idi or 5 years old ti malagip ko nga nagayamak iti piano nga kasta kabatkit. Siya ket totally blind, inborn. Dati pagka-blind ko ti sitwasyon ko tatas la jakmet nga narigatan. Jak nga marigatan, promise. Ngem adadda nga nagpanunot da mother ko, ni mamang ko, ay ni manang ko, stamet ken papang ko. Anyan to ti pagbanaga, anyan to nga ti pagbanagam no dumakkelak. Kasi siya jak nga problema ti nga naging bulagak Basta tinang challenge lang kanya. Ore na may sana nga bulag, inlaban ko ti bagbagik kas may isa nga bulag, intakder ko. Agadalak ko na. Nagadalak talaga ti music tapno santo ti mang patanay kanya. Diyak na imagine na niya ti tsura da parents ko. Ngem, ti harap-up ko lang makakita na. Tapos ti munang harap-up ko nga makita, dagiti kakasinsin ko. Mamang ko. Kasama na basta dagiti family klatan ngam ti arapaap ko nga talaga nga ora na jak makakita ti arapaap ko nga talaga makalugan ti mesa nga eroplano. Kung makadanonak ti sabali nga pagilyan. Dagiti number 1 nga ambition ko nga arapaap ko nga jak to ko mapulos malip nga sapi ko mata dumdumting. Ultimate love life ko. May adamat ti mayat, adamat ti madi. First year, third year high school lang, idi. Sinong bata nak ti April 30, nag-break kami ti May 5. Ngamin, ubingak pa idi. Kasla ko tingamin nakakaritak nga maki-love life, idi kantsa-kantsawan dak, tasyak lang tawan ti love life nan. Gaputa kasi ito kuwada kanyak, pinadas ko mo tinagarim ti padak nga bulag. Tatan ti team song mi pay idi ka kantagat sikat ti amin ko. Dagi met ti team song mi, dagi met tinangaremak kanya na, dagi tinang songbatan na kanya.